Hela iha uma durante estadu de emerjénsia bele lori feto no labarik iha perigu. Hahú husi loron 26 fulan Marsu to'o 25 fulan Maiu, vítima ne'ebé mak hetan apoiu iha uma entrada Fokupers hamutuk 18. No família ne'ebé mak tuir hamutuk 13. Totál vítima no labarik ne'ebé mak hetan apoiu hamutuk 31 durante estadu emerjénsia. Impaktu husi violénsia ne'ebé mak feto no labarik sira hetan, iha vítima violénsia doméstika na'in-rua ne'ebé mak tenke hetan asisténsia saúde kontinuasaun tanba hetan depresaun maka'as impaktu husi violénsia doméstika ne'ebé mak sira hetan. Vítima violasaun seksuál ho idade tinan 13 ne'ebé mak isin-rua, nia mós sente triste, laran moras, tanba ema ne'ebé mak halo violasaun seksuál ba nia loloos atu proteje no asegura nia. Feto no labarik iha direitu atu moris livre husi violénsia bazeia ba jéneru. Tanba ne'e, membru Rede Referral prontu atu fó apoiu ba ita-boot sira iha kualkér tempu. Feto no labarik sira keta ta'uk, keta moe, ita-boot sira la mesak. Iha membrus Rede Referral ne'ebé mak prontu atu fó asisténsia integradu ba ita-boot sira. Ba família sira, keta fó sala, tanba violénsia ne'ebé mak akontese ba feto no labarik la'ós sira-nia sala no la'ós sira-nia hakarak. Tanba ne'e, ita-boot sira-nia prezensa atu fó apoiu ba sira. Ba família liuliu ba la'en no feen, buka atu kria komunikasaun saudavel, ho nune'e bele maneja ita-boot sira-nia hirus, hodi minimiza violénsia bazeia ba jéneru iha ita-boot sira-nia família.